A palinak le a neta bik ah, a palinak kan hmuhmi cu cang 3nak in cang 5 tiangah a sunglawi zetmi innsungsang thu kan hmu ih, innsungsang tlun ih Pathian ih thluasuahnak a rung lang. Cang 3nak ah fate cu Bawipa ih laksawng an si, amah ih malsawmnak an si. Innsang kan hon din. Pathian in nupa ah in tuah, cumi ah fanu fapa in pekmi pawl khi, e khei tiin kan mailam ih kan cah ruangah a si lo. Bawipa in a lo pekmi, Bawipa in in pekmi, Bawipa in thluasuahmi a si ti hi Ca Thianghlim in in sim a si. Solomon khal hin hihi a fiang zet a bang. Cun kan fate hi fanu fapa ti vek tla hi buai ciamco ding si lo. A mak lo tuk. Fanu kha kan tuah thei lo, fapa khal kan tuah thei lo. An hmelsiat le ṭhat tla hi maw kannih thu si lo. Kan fate an hmelsiat ruangah maw a hmelsia tuk tla ti hlah uhsi. Pathian in amai design a tuahmi si. Mi fa khal maw an hmelsia tuk va ti mei hlah uhsi. Pathian in amah le a duhdan design a pekmi si. Ruangah Pathian in pekmi kan fale zate hi kan mitthli in tlatertu ding le kan riah in setertu ding a si lo. King James Version cun ro ah Bawipa in a pekmi a ti. Ngaingai tein kan ti si len, kan hnangamnak ah, kan lungawipi dingah, kan pawlkom dingah, leilung tlun kan khualtlawnnak ah kanmah thawi ke kar tlang ding ih kan phu lo Pathian thluasuah in pekmi si. Na fanu, na fapa hi na cahnak ruangah si lo, nupa sinak ruangah kan ti tla si men thei. Asinain Pathian in thlawh a suah lo ahcun nupa sinak men in fa neih a theih cuang lo so khaw. Nupa umtlangnak si khal sehla Pathian in thluasuah a ṭul ho khaw. Pathian thluasuah a ṭul ho khaw. Ruah kan fanu, kan fapa pawl hi Bawipa in in pekmi, Pathian hnen ihsi kan comi, a sunglawi tukmi, a ropi tukmi an si ti hi hitawkah Ca Thianghlim in in sim a si. Ruangah tirhkah men maw, kan duhduh ih kan kut thak hnawtnak men maw, asilole khawn thil pakhatkhat hmanrua vek ih kan hman ding hi Pathian a siang lo. Accident in kan fale an ra lo lawlaw. Pathian in pek thluhmi si, Pathian ih thluasuah si. Curuangah kan fale kan zoh tikah hin, Bawipa, ka lung a awi ti ding kan si. Bawipa, fapa ruangah ka lungawi, fanu ruangah ka lungawi tiin Pathian hnenah lungawi thu sim ding kan si. Asinain cuih fapa fanu Pathian ih thluasuah a ra um rualrual in ziang kan hmu sal ti si len ṭuanvo mawhphurhnak in a thlun cih. Himi hi a thupi lawlaw. Leilung tlun pumpi Khristiannak ah hin hi a thupi zetmi si. Cang 4 le cang 5nak ah no lai ih neihmi fapa cu ralkap ih conkiang, conkiang ti hi kannih lamah cun kan thei tuk lem lo, kan hmang dah tuk lem lo. Ih kan mino pawl lakah te ziangtluk an fiang ding, tu santhar mino pawl hin ka fiang lo. Kei ka fiang dan bik cun thalfung ti khan ka fiang bik ih, thal kan ti, conkiang ti kha keimah cu ka fiang tuk lo, a vong thuk tuk deuh si ding. Conkiang thalfung bangtuk a si. Cubangtuk thalfung tampi neitu cu mi lungawi mi thluasuak a si ti. Cun fapa tampi Pathian a pekmi pawl kha mi thluasuak, mi lungawi an si ti. Leidan ah degree thiamnak le a ziangziang kan nei lo men ding, asinain fanau thluasuah malsawm kan dong hrimhrim tla hi mi thluasuak pakhat kan sinak si tawkah mi lungawi mi thluasuak Baibal a ti a si. Ziang ruangah a run tahṭhimmi hi ralkap ih conkiang a ti. Mirang Baibal hrekkhat ahcun ralkap, army ti mei loin warrior a ti. Pacang ṭha, sahrang hmai khalah, ral hmai khalah zam lo, ral ṭha relrel pawl a run rel ih ralkap ih conkiang bangtuk si fapa pawl ti. Kan Baibal san le tui kan san hi a dang tuk zo ih Baibal san ahcun raldonak ah hmanrua an hman tlangpi bik cu nam, fei le thal si. Kannih kha conkiang kan rak hman ṭhang lo ruangah thal ka ron ti ding, kan theithiam mei dingah hmang sehla. Himi pawl hi an hmanrua, an raldonak a lar zetmi si. Cumi ah cak ding hin, nehnak co ding hin mi pakhat cu a taksa khal ṭha lellel khal sehla hmanrua hi thupi tuk lala. Hmanrua thupi tuk lala. Curuangah ralkap hrangah cun a humhim awknak le a kil awknak hrangih a hmanrua ṭha em em thalfung tampi a neih ding kha si. Ziangah maw? Thalfung pakhat lawng a neih pang a si len ral pawl an rat tikah pakhat a sai ding ih sainak dang a neih nawn lo tikah a ral pawl in an rumnar thei ding. Thalfung tampi a nei si len cumi cu amai humhim awknak hrangah a thal in a rak sai ding. Cuvekin Bible in kan fale le thalfung hi a run tahṭhim ih bangawk lonak tampi a ummi lakah bangawknak zawnte ka run rel ding ih thalfung hi uluk zet le ṭha zet ih tuahmi si. Pakhatnak ah fung menmen kha si lo, uluk tak ih an salh design nei in a zim ah a zum an tuah thalfung khi. Thir a si ah maw, thing an tuahmi si tikah a si khalah ṭha ngaingai uluk zet an tuahmi si. Cu lawng si lo, thal khi amah tein a zam thei lo, a saitu a ṭul, a saitu a ṭul. Culen bahmi a so le hmuitinmi nei in sai a ṭul. Bahmi hmuitinmi nei in an sai ṭheu. Cuih bahmi hmuitinmi nei ih tumtahmi ngah dingah ziang maw? Sem men in a ngah lo. Kut rori thasuah ih sai ṭul. Sai ṭul, thasuah rori a ṭul. Mitui sim bangtukin khai thalfung pawl kha ralkap pakhat, raldo thiam warrior pakhat ih a humhim awknak hrang ih a hlawhtlinnak, nehnak a co theinak ding hrang ih hriamhrei hman ṭha tuk a si. Asinain cuih thalfung lala kha a ralring lo a si len, a hman thiam lo lala a si len, khai thalfung lala kha amah le mah siatsuah awknak ah a cang thei ve. Cuvekin kan fale hi thalfung cu nunnak a nei lo, kan fale cu nunnak nei ṭhang thei. Thalfung cu bia rero khal aw a thei thiam lo ding. Kan fale cu kan pawlkom thei, kan zirh thei, kan hruai thei. Bible in a rel duhmi ciang ha ti si le, Pathian in pekmi kan fale pawl hi zirh an ṭul, hruai an ṭul a tinak a si. Fapa tam deuh kan nei, fanu tam deuh kan nei si le, mi hnakin ṭuanvo tum deuh kan nei. Mi hnakin na degree a sang deuh, mi hnakin na hnaṭuan a tum deuh si le, mi hnakin ṭuanvo tum deuh na nei. Cuvekin kan fale pawl Pathian in thluasuah si khal sehla, thalfung thal a saitu in uluk zetin a bahmi ngah ding ih a tin ih a tha a suah vekin Pathian in thluasuahmi kan fanu kan fapa hi sullam nei zetin zirh le hruai theih an si lai, kan zirh paih lo, kan daithlan, kan um men a si le, kanmah mitthli doktertu, kanmah mitthli tlatertu le kan nunnak ah harsatnak in thlentu ah Pathian ih thluasuah hi an cang thei thotho. Thufim bung 22 cang 6nak ah nauhak kha nundan dik zirh aw. A tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. A tlangval tiang a ti lo so khaw. Innsang a din tiang a ti lo so khaw. A tar tiangin curuangah Bible hin nauhak zirh, fale hruai hi aw a thupi tuk. A si len thusuhnak ummi cu nundan dik kan zirh maw? Kan zirh maw? Bible siar kan zirh maw? Thlacam kan zirh maw? Pathian ṭihzah ding kan zirh maw? Biakinn ngaina ding kan zirh maw? Nundan dik, lamzin dik kan zirh maw? Kan zirh a si le Bible in a tar kun tiangin cuih lamzin a pial lo ding a ti. Mi tampi cu kan zirh lo. Kan zirh lo. Kan Laimi tampi cu kum 13, kum 14, kum 15 zu in an thiam thok, tlangval an neih thok, anmah te ruahnak duhduh an hman thok cen kan thok cu, kan tlai cu, kan tlai cu. Bible in an nauhak lai rori ah nundan dik zirh ding a ti. Curuangah kan daithlang thei lo lawlaw, kan daithlang thei lo lawlaw si. Ralkap ṭha in, raldo thiam in, a fei thiam tak le expert tak ih a duhmi hla tak khal ngah cutco ding a sai ding vekin kan fale hi leilung tlun fimthiamnak ah tlawngṭha kan kaiter a si men thei. An hrangah ti sum le pai tam tak kan seng tla si men a tawk lo so khaw. Leilung tlun fimthiamnak pawl hmuahhmuah degree ṭha ṭha, Mirang ṭong cu cen cer ei khal in ei ko seh. thil dangdang khal thiam ko seh, an nuncan a dik lo asile cu an hlawhtling cuang lo ding. An hlawhtling cuang lo ding. Ruangah leitaksa dan ih mi bang ih zirh ding kan ṭuanvo si nain a thupi bik nu le pa ih ṭuanvo cu Pathian thei dingin nuncan ziaza ṭha nei dingin hruai hi kan ṭuanvo si. Cun Pathian thluasuahnak an si. Pathian in thlua in suah tikah kanmah in riahsiatertu ding a si lo. Lungawinak in petu, hnangamnak in petu dingah ṭuanvo kanmah in pe ci zirh ding kan ṭuanvo a si ve. A va thupi ve himi hi. Cang neta biknak ah thuṭhennak hmun ih ral pawl thawn an ton awk tikah a sung hrimhrim lo ding, raldonak thawn a run tahṭhim lala. Thuṭhennak a timi hi version dang ahcun kotka lo le sangka, gate, kan von mitthlam thei ko ding. Ral le ral gate khar thluh a si. Gate hmaiah khin khi a tlangpi thu in Bible san lai kan zoh a si len khuapi gate, kulhnak gate, khitawk ihsi hla lem lo, a hmai maw, a zawnte maw, a kiangkap hrawngah khin sumdawnnak thu a si ah maw, a si lo len thuṭhennak a si lo len an do awk dan ding maw, pakhat khat biak awknak an nei ṭheu. An gate ihsi hla lo ah khan von mitthlam theimi cu hitawkah pa ka si ding ih, siangpahrang ka si ding ih, hitawkah han ral pawl khat lamah an um ding, an gate an ding. Dunglam ah hin ka fapa zohtak khal in ti hrehre cak ding taktak fel thal thawn ready an li sai cian rak ding sehla, cumi vek kha tahṭhimnak a run relmi si. A sung hrimhrim lo ding a ti. A ningzak hrimhrim lo ding a ti. Ziang maw? Pathian ih in pekmi kan fale pawl hi lamzin dikah nuncan ziaza ṭha Pathian thu tein kan kaihruai a si ahhin cun kan upat tikah maw, leilung tlun kan dam sung tawite khalah mi hmuhsuam khal kan si lo ding ih, taksa dan rori khalah hnangam tein kan kum upat tik khalah lungdai tein kan um ding, kan fale pawl in in cawm sal ding, kan fale pawl in in humhim sal ding a tinak si. Nan voi tampi cu nu le pa an tar tikah kan Laimi fale pawl ruangah mitthli tla, mi hrekkhat tla cun kan hmuan ih zawngṭah kung hmanh a tluk lo an ti. Cuvek tiang lawmmam kha cu an bei a dong rori si le pa. Ka rel duhmi cu in pekmi fanu fapa hi lamzin dikah Pathian thu in kan kaihruai si ahcun nu le pa an run duhdawt ding. Pathian an duhdawt ding, miphun an duhdawt ding, minungpi an duhdawt ding. Pathian hrangah nun man nei an si ding ih nu le pa hrangah kan hmaingalnak, kan lukhum mawi in caktertu an si ding a tinak si. Asinain thluasuah Bawipa in pek rualrual in ṭuanvo in tan ta ti hi kan hngilh lo kei uh. Ruangah tuihsun ah Pathian fale pawl hi Saam 127 cang 1 in cang 5 tiang kan zoh tikah ziangkim ah hin Pathian kan ṭul a si. Pathian ṭul lo vekin keimah tein ka tuah thei kan timi zate khalah Pathian kan ṭul. Kan tuahmi khalah hlawhtlinnak, nehnak, taksa dan ah, thlarau dan ah co ding hin Pathian kan ṭul. In pekmi thluasuah kan don ciami khal hi kan nunnak ah amah thotho in hlovai lo dingah in kilkhawipi kan ṭul. Cun kan ban thacahnak, kan pingia thiamnak parah si loin, Bawipa Pathian par sawrah kan ṭhum aw ih Pathian lungawinak kan hawl hmaisa si len zan thim lakah hnangam te ih thah theinak in pe ding. Harsatnak thlisia hrang lakah nun hnget zetin hnangam te nun theinak in pe ding ih in pekmi fanau, fanu, fapa pawl khal a nak zin ah kan hruai si ahhin kan lungawinak tamtertu, kan hnangamnak le a si lo le kan nun leitlun rori khalah van nun in centertu ah an cang ding a si. Curuangah tuihsun ni ah na ṭul bikmi hi Pathian a si. Ka ṭul bikmi hi Pathian a si. Cuih Pathian sawn cu buaipi uh si. Leilung tlun thluasuah bawng mal lawng si loin amah rori ah kha a cilh deuhdeuh uh si. A lamah ticak deuhdeuh uh si. Kan daithlannak lak ihsin, kan nun lem ihsin Pathian ah kir in Bawipa rori kha kan nunnak ah pakhatnak ah ret in a duhdan zong hawl uh si. Cuih hmunah thil dang hmuahhmuah cu amah in kan hrangah ṭha a ti dan in in cawm ding a si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh.